Honorable members, Honorable Speaker. सगळ्यां खातीर एक सूचना. आजच्या वळेरेंतल्यो आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 89 आयच्या दिसांतल्यान काडिल्ले आसा आनी ताच्यो 2 ऑगस्ट 2024 ह्या दिसाक कामकाज घेतलें. आनी त्याच बरोबर कपात सूचना त्यो एक आयच्या दिसांतल्यान काडिल्ले आसा. कट मोशन जे आसा कट मोशन आमी डिलीट आजच्या दिसांतल्यान डिलीट केल्ले आसा. एक फक्त तुमचे म्हायती खातीर. ओन्ली वन डिमांड 89 वेन्झी वेगस म्हायती खातीर तुमकां. येस, ओके. नाका अजून अर्थसंकल्पीय अनुदान मागणे वयली भासाभास आनी मतदान 90 दीस. येता न्ही? एक मिनट. आमी आतां आयच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया. मुख्यमंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 2, 8, 9, 11, 12, 14, 27, 29, 56 आनी 51 सभाघरांत मुखार मांडच्यो. Speaker sir, he cannot do on behalf of sir. How can you raise it? To Senapati, you cannot do it. Hey, Yes. Can you do it? He can't. You ask them. You can't. No. You can't. Yes, CM has authorized him. Who has authorized? The Honorable Chief Minister has authorized him. Where is the authority? What? He has asked him to come on his behalf here. येस, ओके. मागण्यो सभाघरा मुखार आसात. On the recommendation of the Honorable Governor, I would like to move the demand number 2, 8, 9, 11, 12, 14. Also, ila. Eta Hindi. Maje Hindi. Hindi. How to kapra ladai nak mar tu. Continue. Arey, let CM put. No need, but he has CM. 56, CM 61. has authorized him. Yeah. None, there is coming on. CM, that is okay, but he has authorized him. You continue. येस, मागण्यो सभाघरा मुखार आसात. येस, जिल्ल्या वळे क्रमांक 9 संबंधित मागण्यांक सर्वश्री आमदार श्री युरिया लेमाव एक मिनिट आमदार श्री युरिया लेमाव, क्रूज सिल्वा, वेन्झे वेगस, विरेश बोरकर, कार्लो सेड्रा आणि विजय सरजा हांणी आपल्यो कपात सूचना मांडच्यो. येस, कट Speaker मोशन. sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 9. येस, नेक्स्ट. I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 9. नेक्स्ट. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 9. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 9. Yes. Honorable Speaker, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 9. कोण उलयता? कार्लो सेड्रा. डेली I'm brief kota. सर. Honorable Speaker, I rise to support my cut motions and oppose the demand. First, I will speak on demand number 2, which is GAD. GAD कितले post आसात सरकाराचे आणि ते नोकरी आसात ते केन्ना on regular basis बननात. They're taking people on contract basis and they're also not giving them regular appointment. After years of service, they are telling that this Uma Devi judgment comes and then they cannot regularize them. I think this is wrong because our youth have a certain aspiration of joining a job. You can't keep people pending like this. On the eve of election especially, you start filling up the jobs, and that too on contract basis, which I think is unfair to any individual. When they reach 40, they will have problems because then they cannot be employed again. There is also one more issue which I want to point out, Honorable Speaker. When people get appointed, Honorable Chief Minister, please listen to this a little carefully. When they get appointed, ek party on contract basis, they have to inform the employment exchange.
which means you are employed. Suppose there is a regular post. They will not be registered with the employment exchange. The question is, what will happen to these people? Because employment exchange statistics are of those who are unemployed. And employment exchange is not bothered whether you have regular or non-regular posts. If you have a regular, any employment, you are deemed to be employed. Your name is struck off from the roll. So I think that, I hope I'm making this clear, because the figures go to show unemployed, but sometimes the reality shows otherwise, because they are employed. But the employment, not a secure employment. It is only a temporary, a contract basis. No, you have to help them. Because if you want to say that employment exchange is mandatory, then these people who get this employment by this means, their names get deleted, they will not be eligible for permanent employment. Not deleted, that's what. They should not be deleted, because they should not also be held liable for not deleting. There's another thing, Honorable Speaker, additional charge is being given to many officers. And I think this practice should be stopped. For example, the MAPSA Municipal Council Chief Officer is holding additional charge. Then recently I have seen that Margao Municipal Council Chief Officer, the existing one has been shunted out and somebody else is holding additional charge. You may have reasons for putting somebody here or there. I'm not espousing a cause for somebody particularly. But what I say is additional charge, they come on particular days. And if they come on certain days and that day they have a meeting or they got some high-level meeting, they don't turn up, people come and people go. People can't get the service they want. And places like MAPSA municipality needs a full-time chief officer. So I request that stop this process of giving additional charge. You can groom up somebody to come and take that charge if you feel. And if the person is deficient, you can remove him. But I think unless you give charge to somebody else, this kind of lethargy in working, even the staff won't work, and there will be big rush on that day. And it won't be efficient working of the government. Extension of services is another thing. I can understand topmost level posts because they have specialized expertise. But otherwise, in other places, I request the government, don't give any extension. No one is indispensable. Please, they should be allowing them next level to come up, because then they are spoiling the promotional chances of those waiting to be promoted. Then they don't hold a charge and they never get the appointment. I will give you one simple example. In the police force, if you don't regularly give them regular appointments, they don't get eligible to have that qualifying years to be inducted into IPS. So this officiating ad hoc does not give them the thing. So I would request whichever department, I just give that as an example, don't, even for IAS officers, they won't be empaneled if they are only holding this post. Second thing was an excise demand. I will speak on demand number 11. You have an excellent excise commissioner whom I have interacted on the phone with her sometimes and who knows the law and implements it well. Only one request I have is that there is a leakage of revenue according to me. In excise permission when it's granted is given for area of operation and timing. Area mulla, they make a plan and sangta tingak man. If they are exceeding that area, they have to pay more. So I would request, demarcate the areas, let them be there outside the area, but pay the fee, and finally let them run it legally, so that they are not harassed either by the police or by the excise officials, and there's no leakage of revenue for the department. Timing of operation, when I was talking about, is very often excise relates to alcohol. And alcohol, when people go to drink alcohol, especially in residential areas, they cause nuisance and they cause trouble for the people. I would request that this should be monitored so that in residential areas you have a fixed timing, not to give extensions, and this can work for everyone's benefit. There's one thing which I want to mention is, there was that question about that excise scam which had taken place. Honorable Speaker, you will remember that Perne matter, where there was a person who was taking department's money by giving fake receipts. Apparently, the Chief Minister has made a statement some days back that you will recover more than 27 lakhs from him. But I don't think that ek yaad doru jai, chor to chor. एक पार्टी चोरलो आणि त्यांनी मागणी पोरो दिली जाल्यार तेगे हें जायना तो चोरूच तो. So why I'm saying recovering of the money is one part of it. But my little question I have, a person of the level of an UDC
How does he have 27 lakhs to make that payment to you in such short time? I am very shocked, and I think the government should look into his sources of income and find out whether he has got something else, some other business running which is not being disclosed, or he has got some other hidden assets from where he's sourced out this money. 27 lakhs, if you tell me to pay it overnight, I will have problem. But a man like an UDC can get 27 lakhs and pay you in such short time raises many questions. And I think the government should inquire, forget the giving the money, but returning the money in such short speed, in such hurried time is the thing. The other thing is official language, demand number 27. Te amche Konkani Bhasha Bhavan, I would request the government to kindly see that to expedite that. Goa Sadan is the next one, demand number 14. I was an Honorable Chief Minister Goa Sadana Oitamon, but आमी वयतात तेन्ना गोवा सदनाचे आमचे रूम आहा ते नोड्स सामके चलनात थोडे leaking जाता. And I believe that these things should be repaired and they should be made better so that services for anybody, whether it's us or others, should be done properly. As far as skill development is concerned, demand number 61. आता skill development training म्हणटात, apprenticeship म्हणटात तेंका एक syllabus ना, तेंका एक direction ना, तेंका target ना, तेंका फायनल असेसमेंट होईना म्हणल्यार कित्याक वयतात तें खबर ना ते वयतात बसतात थिंगा कितें कर म्हणल्यार कोतात आनी येतात. समटायम्स एकलो प्लंबींग शिकला म्हूण तो एज्युकेशन डिपार्टमेंटान बसून आहा आनी एणे केसो काम करता थिंगा बिकॉज तेका नोट्स बरोवपा जायना सो तो प्लंबींग करचना थिंगा तो बसतलो तेका सर्टिफिकेट मेळटली कंप्लिटेड इंटर्नशीप म्हूण इतलें जातलें. So I say that these are the demands which I have got cut motions, and I say the government should look into this, especially into this excise amount. Obliged. Yes. Next, Sri Nilesh Kabra. पयलीं धाडून घालपून स्पीकर सर आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आनी उलोवपाक उबो रावल्लो स्पीकर सर ऑन गोईंग टू डिमांड आमचे जे जनरल एडमिनिस्ट्रेशन एंड कोऑर्डिनेशन GADचे so GAD is a very important department of the government and when I say GAD is an important department of government it relates to all the government departments where not only they are administrative affairs but also all the government buildings which are there to be given on rent to different people are maintained by the GAD. आता स्पीकर सर हे हांव सांगता तेन्ना म्हाजें एक लक्षण घालपा सरकाराचें की अदर दॅन GAD गव्हर्मेंटाची खूब बिल्डिंगां आसा जावं ती हेल्थ डिपार्टमेंटाची PWDची इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे क्वॉर्टर म्हणून आसताले दॅट आर नॉट कमिंग इन द पर्व्यू ऑफ द GAD आनी इवन GAD बिल्डिंग्स वीच आर कमिंग इन द पर्व्यू ऑफ द GAD देर इज अ सिस्टम ऑफ एप्लिकेशन आनी मागीर डिस्पोजल आनी वेदर दे आर स्टेईंग ऑर नॉट स्टेईंग इज व्हेरी कॉम्प्लेक्स नेचर. हांव रिक्वेस्ट करतलो ऑनरेबल CMाक की एंटायर जो सिस्टम आसा वो ऑनलायन सिस्टम करचो. सगळे GADचे क्वॉर्टर जे कोणाक अलॉट केल्ले आसा ऑनलायन दिवचे आनी तेंचे जे सिस्टम आहा हो इम्प्रूव करचो. कित्याक हांव पळयता स्पीकर सर जे गव्हर्मेंट क्वॉर्टर जे आसता जे मागता तांकां एप्लिकेशन जेन्ना करता खूब टायम लागता दिवपाक आनी एक क्षणी आमी पळयता ते एम्प्टी उरता आनी जे कोणाक जाय तांकां दिना. सो म्हाका दिसता कॉन्सोलिडेटेड एवरी डिपार्टमेंटाचे क्वॉर्टर जे सेपरेट आसा they have to bring it together and allot it through a GAD or if not GAD then somebody else because I can see wasteful जे आमी पळयता की गव्हर्मेंट सर्वंटांक आतां व्हडलो तो क्वॉर्टराची गरज आसना कित्याक तेंचे HRA जी जाता इज मोर दॅन द अमावंट वीच दे वूड हॅव पेड बाय द वे ऑफ फी म्हणजे दे आर इफ दे टेक द क्वॉर्टर्स तेंचे HRA कट जाता but if they don't take the quarter they get the HRA and the HRA is now sizable speaker sir that they can afford to buy a flat and pay the rent and it gets deducted. So I think government quarters now should not be only for government but they should be also open to other public who need those quarters at that particular area or somebody else speaker so by paying the rent. नाल्यार आमी पळयता की गव्हर्मेंट बिल्डिंगां खुबशी यूज जायना जशे पणजे मे बी पाट्यार मे बी हो खंय तरी जांकां सगळ्यांक डिमांड आसता घेवपाक पूण भितरल्या सायडीन करना. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान शूड लूक एट अ होलिस्टीक पिक्चर ऑफ एकोमोडेशन रिपेर ऑल द क्वॉर्टर्स एवरीवेअर इन गोवा take the PWD or other electricity department or health department quarters within the GAD purview, open the portal for anybody and everybody to apply on basic parameters of the rent. सो स्पीकर सर हेजेर म्हाज्या CMान म्हाका लक्ष घालून करतलो असो विशय हांव मांडला. दुसरें स्पीकर सर आज पळयता की गव्हर्मेंट गाडयो व्हडल्यो घेयना एक्सेप्ट फॉर GAD प्रोटोकॉलाच्यो गाडयो घेता आनी हें करता तेन्ना विशय आसता की ह्यो गाडयो आतां हायर पर्चेस केल्ल्यो आसता
हायर पर्चेस आतां GAD थोडे हायर पर्चेस घेता. सो ओन्ली सम मिनिस्टराच्यो गाडयो ओ ज्यो प्रोटोकॉला लागता गाडयो ओ सेक्युरिटीच्यो गाडयो ह्यो गाडयो GAD घेता. स्पीकर सर हांवें पळयतालो की आतां सिस्टमा भितर जे किलोमिटर जाता आनी हॉनरेबल CMन सांगलां की सगळ्यो गाडयो इलेक्ट्रिकल जावपाक जाय असो स्टेटमेंट CMन केल्लो. ऑल EV should be government vehicles should be EV. I'm waiting for that day when all the government vehicles will become EV so that we as a government first start to implement जे pollution level जे आसा हे कमी करपाक ऑल गव्हर्मेंट कितें आतां जो गाडयो ज्यो घेवपाच्यो मिनिस्टराक वा ज्यो ऑफिसराक घेवपाच्यो ते क्रायटेरिया जी आसा ही मॉडिफाय करूंक पडटली. स्पीकर सर एक सायडीन स्टेटमेंट करता की गव्हर्मेंट की आमी EV घेतल्यो सगळ्यो आनी एक सायडीन क्रायटेरिया वाडयना. ते क्रायटेरिया वाडयना कारणान तेंचो जो बजेट आसा जो 8 लाखाचो 6 लाखाच्यो 10 लाखाच्यो गाडयो तितू EV बसना. स्पीकर सर म्हाका दिसता जे पॅरामिटर जे आसा हे दोन्ही मातशे करून करपाक जाय. स्पीकर सर म्हाका मातशें उलोवपाक जाय. कोणें बटन बी दामूंक ना बेल बी मारनाका. स्पीकर सर बटन कोणें दामूंक ना सो म्हाका उलोवपाक मातसो लेंथी दिवचो नाल्यार तांकां बटन बांदपा लाय म्हणजे हे भशेन म्हाका 5 मिनटान बंद करता. सो कोणें दामूंक ना कोणाक इंट्रस्ट ना जालो. स्पीकर सर आज हे करता तेन्ना जे EVचें सांगलां दुसरे गोश्टी आमी पळयता की आमचे जे GADचे अंडर म्हाका दिसता खुबश्यो आमचे जे PWD WRDचे फॉरेस्टाचे जे गेस्ट हावजीस आसा वेगळे वेगळे वाठारांत जे मे बी PWD मेंटेन करता आपणाचे जो WRD मेंटेन करता आपणाचे वो फॉरेस्ट मेंटेन करता आपणाचे हेय GADचे प्रिव्हिजन हाडल्यो जाल्यार तेजे मॅनेजींग बरें जाता. स्पीकर सर जाका कोण गव्हर्मेंट ऑफिसरांक वचपाक जाय वो कोण मिनिस्टराक वचपाक जाय वो आनी कोणाक वचपाक जाय ते बुकान बूक करून दवरय बट इट वील बी होलिस्टिकली लुक्ड इन टू वन पोर्शन. स्पीकर सर फुडें वयतना स्पीकर सर आमी ट्रेजरीचेर उलयता तेन्ना जो ट्रेजरी ऑफ बोथ नॉर्थ एंड सावथ आमी जे आज एक प्रश्न आशिल्लो की वेदर इट इज फिजिबल टू मेक द रेवेन्यू स्टॅम्प कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू स्टॅम्प or cost of the stamp of putting it on the system is much costlier than the actual cost at what it is given. आणि दुसरे गोष्ट आता म्हणतो ऑनलायन सिस्टम जाला जो स्टॅम्प पेपर जे आसा हे कितले आमी तांकां प्रिंट करून दिवपाक जाय कित्याक प्रिंटींग कॉस्ट ऑफ द आज आमी 20 रुपयाचो स्टॅम्प पेपर घेतलो जाल्यार कॉस्ट ऑफ दॅट 20 रुपया स्टॅम्प करपाक जो प्रिंटींग आसा हो इज मोर दॅन 20 रुपीज. सो वी हॅव टू लूक एट द होलिस्टीक एंगल. स्पीकर सर अँड लूक एट डिजिटलायझेशन ऑफ सिस्टम. आतां फ्रँकींग हें चालू केल्लें आतां फ्रँकींग लिगली आसा वो ना ह्यो प्रश्न खूब मांडटा पूण म्हाका दिसता सो फ्रँकिंगान लिगलायज करप वेगळे वेगळे स्टॅम्प पेपरां वेंडरांक एकठांय हाडप आनी हे ऑनलायन सिस्टम जर केले गव्हर्मेंटाचे प्रिंटींग चार्जीस खूब कमी जातले. स्पीकर सर आनी हेजे खातीर ज्यो केन्ना केन्ना ज्यो प्रॉब्लम जाता प्रिंटींग करनासतना स्टॅम्प पेपर येना 100 रुपयाचे येना 50 रुपयाचे येना हे सोल्युशन जातले ई स्टॅम्प केलो जाल्यार वेंडरांक पयशे भरून दिवपाक शकता आनी तांकां एक कोड दिवपाक शकता प्रिंट करून दिवपाक. सो हे दिसता म्हाका दिसता वी हॅव टू लूक इन टू द होलिस्टीक पिक्चर जे फुडें वचपाचें काम आसा हें करूंक पडटलें कित्याक कॉस्ट ऑफ प्रिंटींग हे सगळे जे आसा ये जुडिशियल नॉन जुडिशियल पेपर्स इज मच कॉस्टलियर इवन नॉन जुडिशियल स्टॅम्प्स इज मच कॉस्टलियर. सो हेजेर लक्ष घालूंक पडटलें. स्पीकर सर स्पीकर सर आज एक्सायजाचेर म्हाका दिसता आमचो कालूस बाबू उलयला की एक्सायज कमिशनर इज व्हेरी फास्ट आनी करूंक सोदता. म्हाजें एक लक्ष हाडपाक जाय CMचेर की एक्सायज जे आसा हे डिपार्टमेंट इज अ डिपार्टमेंट वीच इज लुकींग एट द होलिस्टीक पिक्चर ऑफ पॉलिसीज ऑफ गोवा. I want to bring to the knowledge of the Honorable CM that once upon a time in Goa, the rates of liquor used to be cheaper, whether it is IMFL or foreign liquor or any liquor, used to be cheapest in Goa. Today is not the case, Speaker sir. As if you go to see Haryana sarke je foreign liquor je mehota, the cost of one brand of whiskey, I will not name the brand, which costs 3,000 rupees here, is you get it for 1,600 rupees in Haryana. So where the question of people coming in holiday? We are a holiday state, Speaker sir. I think we have to look into the other states how they are doing. कोणू सांगता म्हणून इन्क्रीज केले एक्चुअली तेजे काय फायदा स्पीकर काय ना आमकां आज थंयच्यान हाडपाक मेवता ऑफिशियली एक जो पॅसेंजर येता वो प्लेनीन येता दे कॅन ब्रिंग 2 or 3 bottles in the luggage स्पीकर सर आनी अशें करून वी आर डिप्रायवींग आवर सेल्फ ऑफ द बजेट लायकशे हांवें फाटीं हेका सांगलें म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान सांगलें की पॉंडिचेरी गाडयो रिजिस्टर कित्याक करता पॉंडिचेरी रजिस्टर करता कित्याक हांगा आमी विदावट थिंकींग पयलीं गोंयचे महाराष्ट्रान बॉर्डरीचे सगळ्यो गाडयो हांगा रजिस्टर जाताल्यो आनी हांगाच्यान व्हरताले आतां एंट्री टॅक्स बंद केल्ल्या कारणान हांवें खंयच रजिस्टर केली म्हजी गाडी कोण हालोवंक शकना स्पीकर सर आनी हांव यूज करूंक शकता. सो म्हाजें इतलें स्पीकर सर हे एक्सायज जे आसा हेजेर
थरर चॅक करपाक जाय हाव इट कॅन इम्प्रूव आवर सिस्टम इनक्रीज द क्वांटम ऑफ मनी इनसायड द एक्सायज. रिजन इज बिकॉज आय जस्ट गिव अ सिंपल एक्झाम्पल की आमचे जे इंडियन मेन फॉरेन लिकर ऑर फॉरेन मेड लिकर जे टॅक्सीज जे आसा हे खूब चड आसा and they have to reduce it to make it more economical, Speaker sir. Speaker sir, पर सरकारान एक स्टेप घेतला की जे अंडर स्पेशल पावर जर रिलॅक्सेशन दिला तेजेर हांव चड उलयना पण एक लक्षात हाडूंक सोदता की आमी जेन्ना म्हणटा की ऑडिट सो आज कालूच बाबान सांगलें बाकीचे न्यूजपेपराचेर येयल्ले आसा फाटीं पेडणे इंटू भितर एक्सायज हे जाले म्हणजे एक लक्षण आसपाक जाय सी वी शूड मेक ऑनलायन आतां एक सिस्टम केला ऑनलायन की म्हाजें केपें जे कोणाक जर एक्सायज लायसन्स जाय थंय ऑनलायन फायल वयता रायट अप टू डिपार्टमेंट आनी ऑनलायन एप्लिकेशन येता आनी मागीर ऑनलायन एप्लिकेशन येतरी ताका फीज बी ऑनलायन घेता पूण ऑनलायन एप्रुवल येना स्पीकर सर हार्ड कॉपी येता सो एंटायर सिस्टम हो ऑनलायन करपाक जाय जेंका यू वील कम टू नो वेन अ पर्टिक्युलर एक्सायज इज लायसन्स इज गेटिंग ओवर वेन इट इज ड्यू आनी यू कॅन पूट रिमायंडर्स टू द पब्लीक by a messaging system in their mobiles if they register themselves or through email. So all master system we have to take it forward, Speaker sir. Lot of improvements can be done in excise and lot of revenue can also come in excise, Speaker sir. But म्हाका दिसता हे फुडें व्हरपाक आमकां हे सगळी गोश्टी करूंक पडटले. हांव एक सरकाराचे फुडें नजरेक हाडटा हांव कोणाक टिका करपाक उबो रावना स्पीकर सर पूण आमी होलसेल दिता होलसेल जेन्ना दिता आमी पॅट बॉटल ग्लास बॉटल IMFL फॉरेन लिकर हे सगळे वेगळे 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 पयशे 12,000 चालू जाता 30,000 मागीर पर आवर चार्ज करता एक्स्ट्रा चार्ज करता हे सगळे बरी गोश्टी आहा पूण म्हाका एक लक्षात हाडपाक जाय की जे रिटेलर आसता त्यांचे चडशी कंप्लेनी आसता की रिटेलर जे आसा होलसेलर आसा तांकां होलसेलर आसा ते रिटेल करता आनी रिटेल करता तेन्ना थंय भायर आसता स्पीकर सर कोण ना उलोवपाचें आमकां संक कवर करपाक जाय सो कोण ना दोग जाणां उलोवपाचें स्पीकर सर ताका उलोवपाचें ना म्हाका उलोवपाक दी न्ही खंय पळय बोर्डाचेर कोणें मारला सर कोण आहा दिलाले लोबो वेंजी हा क्रूज हा जालें काबार स्पीकर सर आनी कोण आसा सो म्हाका कित्याक उलोवपाचें ना स्पीकर सर ना ना तशें कशें जातलें स्पीकर सर तशें कितें जाता मागीर तें सिस्टम कर स्पीकर सर सिस्टम कर हांगाय सिस्टम करूंक पडटलें स्पीकर सर तुवें जे कोण येता मागीर येता सुसेगाद धामता कितले जाणां आसा 4 जाणांक जर उलोवपाचें आसा संक काबार करपाचें आतां पावणे 3 जाता स्पीकर सर सो स्पीकर सर सो म्हजें म्हणणें कितें आहा स्पीकर सर की हे सर फुडें वता तेन्ना हेजेरूय लक्ष घालून फुडें वयचें आनी उलयता तेन्ना कमर्शियल टॅक्सीस आमचे कमर्शियल टॅक्सीस आमचे कुडचड्यार कमर्शियल टॅक्स ऑफिसर आशिल्ले ते केपें शिफ्ट जाले फॉर वॉट एवर रिजन्स कोण प्रायवेट ऑफीस घेतले आनी थंय शिफ्ट जाले एक्चुली पयलीं खूब आशिल्ले म्हणजे सगळे लोकांक चर्चा मागीर एक सब ऑफीस कुडचड्यार दवरले पूण म्हाका दिसता हे होलिस्टीक पळोवपाक जाय तेन्ना एक लक्षांत दवरपाक जाय की कमर्शियल टॅक्सीस ऑफीस जे आसा हे जरी पयले कुडचड्यार आशिल्ले ते केपें वयल्या प्रायवेट बेड्या तेजी परिस्थिती सारकी ना स्पीकर सर परतून न्यूजपेपराचेर बातम्यो येता ओवरफ्लेग सोकपीट येता पार्किंग येना कोण लोक पडटा हे सगळे मातशें लक्ष घालून ते प्रायवेट ऑफीस जे घेतलां ताका मेंटेनन्स कोणें करपाचें कित्याक मेंटेनन्स भितर करतले स्पीकर सर मे बी ऑफिसान भितर कित्याक इट इज टेकन ओवर बाय गव्हर्मेंट बट सरावंडींग पार्किंग एरिया बाकीच्यो गोश्टी पब्लीक एक्सेस जाता हो कोणें मेंटेन करप हे मातशें ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालचें कित्याक तेणें घेवन आसलें तेजे पयलीं कोणें घेतलेले एक प्रायवेट बिल्डिंगान ऑफीस एक्चुअली इट इज रॉंग पूण आतां गव्हर्मेंट बिल्डींग जाता स्पीकर सर ते एटलीस्ट मूव करचें अशें रिक्वेस्ट करता ते प्रायवेट मागीर विकचे पूण हे लक्षांत दवरपाक जाय की थंय लोकांक त्रास जाता स्पीकर सर ते बिल्डिंगा कडेन सो हे योग फुडें वचता तेन्ना जे आज सरकारान खुबशे इम्प्रुवमेंट करपाचे हे हाडले की तितूंत भितर आमचे जे सेटलमेंट वन टायम सेटलमेंट वेटाचो रिजीम आशिल्लो जे कोणें करूं ना सीएमान बरे गोश्टी केल्यो थोड्योश्यो उरल्या स्पीकर सर म्हाका दिसता सीएमाक लक्षांत आसा कितें तें हांव म्हणटा तें तो त्योय हाडच्यो कित्याक आतां वेट काबार जाल्यार खूब वर्सां जालीं आतां GST कितले वर्सां चालू जालो अजुनूय वेटाचे रिजीम ती मातशे जे कोणाचे जे केसीस आसा ते तुमी केल्या अप टू सर्टन लिमीट केला तेजे वयले लिमीट करचो आनी तो काबार करचो स्पीकर सर आनी GSTचे जे इनिशियल GSTचे रिजीम जेन्ना चालू जाला आतां सिस्टम मातसो इम्प्रूव जाला पूण इनिशियली GST रिजीमा भितर अशे डिस्टर्बन्सी खूब आहा त्योय मातशे ऑनरेबल सीएमान लक्षांत घालून ते सॉर्ट आउट करप म्हाका दिसता कमिशनराक सांगून तेय तुमी करूं शकतले अशें रिक्वेस्ट करता आज गोवा सदनाचेर डिमांड आसा पूण म्हाजें एक हांव नको गोवा सदन गोवा निवास आनी आमचे मुंबयचे एक आसा आमचे ते गोवा निवास ते चालू करपाक जाय स्पीकर सर आमकां खूब वर्सां जालीं ती ते बंद आसा
ते मातशें चालू करचें. आतां तितू भितर हेतू येता PWD भितर येता तें म्हाका खबर ना, पूण गोवा निवास, गोवा सदन आनी आमचे हे जे बजेटान जर आसा, म्हाका दिसता ते कंप्लीट करून बेगीन कंप्लीट करून लोकांक जे आमचे मुंबय बी रावताले पयलीं लोक ते रावताले आनी इट वॉज अ प्रायम लोकेशन. आतां खूब वर्सां जाली, म्हाका कोण सांगता की ते चालू जाले म्हणून, म्हणजे चालू जावपाचे सगळे रेडी आहा. ते मातशें बेगिना बेगीन करून घेवचे. स्पीकर सर, पब्लीक ग्रिव्हन्साचेर उलयता तेन्ना आज आमी पब्लीक ग्रिव्हन्सीस पोर्टल ऑनरेबल CMानूय केला, आपणाचो डॅशबोर्ड केला आनी पब्लीक ग्रिव्हन्सीस मेकॅनिझम इम्प्रूव केला. आनी इम्प्रूव करता तेन्ना डिलिव्हरेबिलिटी जी आसा, ते ऑफिसर आसा, एवरी डिपार्टमेंटान पब्लीक ग्रिव्हन्स आसा, पूण तितू भितर जाता वा ना ते मॉनिटर करपाक हांव ऑनरेबल CMाक मातशें रिक्वेस्ट करता की ज्यो गोश्टी पब्लीक ग्रिव्हन्सीस अंडर खंयच्याय डिपार्टमेंटान जेन्ना पब्लीक ग्रिव्हन्सीस घालता ते मॉनिटर जाता वा जायना, हेजेर आनीक खंय तरी पब्लीक ग्रिव्हन्सांचेर लूक करपाक जाय, अशें पळोवपाक जाय, अशें रिक्वेस्ट करता. आनी लास्ट उलयता तेन्ना आमचे जे स्कील डेव्हलपमेंट आनी एंटरप्रेन्युरशीप, हांव पयरूय उलयल्लो, हांव परतून रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल CMाक, आमचे मतदारसंघान स्कील डेव्हलपमेंट जो ITI म्हणटा ते तेजे अंडर येता. आनी ते येता तेन्ना आमची एक गोंयान म्हाका दिसता देशान हांव म्हणूंक शकना, म्हाका खबर ना, पूण गोंयान तरी 100% वन ऑफ द ओन्ली ITIs which generates 100% solar, uses a solar and gets a zero bill, plus it supplies to the government. It's one of the only ITIs in Goa. I don't know whether any other institute in Goa has this system. And I am also proud to say that that particular ITI has got all its trades affiliated to NCVT. There's no SCVT trade. But looking forward, Speaker Sir, I have been struggling for the last almost 4 years to build a building. I know that Tata has come forward to build the infrastructure. But Speaker Sir, looking at that, there was already a proposal where central fund is come, which is underutilized, which is not utilized. 150 कोटी ते बिल्डिंगाक येयल्ले Speaker Sir. आज ती स्कीम सेंटराक बंद केल्या. माझे रिक्वेस्ट आसा CMाक ती फायल परतून येयल्या फायनान्स सायडींतल्यान सेयिंग दॅट देर इज नो बजेट प्रोविजन. तशें जायना Speaker Sir. ITI जेन्ना आमी स्कील डेव्हलपमेंट म्हणटा Speaker Sir, हे ITI न्यू बिल्डींग जे जागो आसा ताका बिल्डींग प्लॅन पास केल्लो आसा, सगळे केल्ले आसा. ही मातशें टेंडर करून ही कंप्लीट करची अशी विनंती करता. 150 कोटी जर पावना ताका उरलेले पयशे जे आसा ते तुजे स्कील डेव्हलपमेंट फायनान्सांत घालचे. ही ITI केटर्स टू ऑल आमकां रुरल एरियाज. आमचे स्पिकराचे जो गणेश बाब गांवकर आसा ते एरियाकूय कवर करता. आमी सुभाष बाब फलदेसायचे एरिया कवर करता, आमचे एल्टन बाबाचे एरिया कवर करता, आमचे मतदारसंघाचे. सो सरावंडींग एरिया ही ITI जी आसा ही स्कील डेव्हलपमेंट मुवमेंट जेन्ना करता हे बिल्डींग कित्याक परतून उरता Speaker Sir. अननेसेसरी हे बिल्डींग एकदां टेंडर केल्लें कोणें घेवना, मागीर परतून EFC करपाक हे सगळी गोश्टी हांव ऑनरेबल CMाक रिक्वेस्ट करता की ते बिल्डींग टाटा करता ते सोड आनी जागो आसा करूं तांकां, पूण ही बिल्डींग करून आमकां हँडओवर करून ते इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां वाडोवपाक जाय, जे ट्रेड कोर्सीस वाडोवपाक जाय, कित्याक आतां कमी जाता क्लासरूम्स. सो ते मातशें लक्षांत दवरचें Speaker Sir. Speaker Sir, स्कील डेव्हलपमेंटाचेर उलयता तेन्ना हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता की स्कील डेव्हलपमेंट मुवमेंटा भितर जे एप्रेंटीस स्कीम आसा ही CM आसतना बरे गोश्ट केल्यो की 3 वर्साचे जे ट्रेनी जाता तांकां फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, 3 इयर्स पासून ताका एप्रेंटीस मेवता. हे खूब जाग्यार मेवता, पूण आमचे जे भुरगे आसा तांकां थंय पयस वचपाक कारणान तांकां ते सॅलरी दिता ती ट्रान्सपोर्टाक बी पावना. सो हेजेर खंय तरी एप्रेंटीस मुवमेंट जेन्ना केल्लो बरी गोश्ट आशिल्ली की एंटायर जे ITIचे भुरगे जे पास आउट जाताले तांकां 3 वर्सां तरी तांकां एक जॉब सिक्युरिटी मेवताले आनी जे भुरगे बरे आसा तांकां कंपनी घेताले. पूण आज तो सॅलरी कॉम्पोनंट आसा तो मातशें कमी जाता कित्याक ITI जर कुडचड्यार आसा पूण थंय इंडस्ट्री ना आनी इंडस्ट्री आसा मे बी सपोज वेर्ना वो आमचे दुसऱ्या एरियांनी आसा तितू भितर तांकां प्लेसमेंट दिता, पूण प्लेसमेंट दिता तांकां ट्रॅव्हलिंग आनी बाकीची गोश्टी जायना Speaker Sir. सो ह्यो लक्षांत घालून एक होलिस्टीक पिक्चर करून जेंकां खऱ्यांनी ITI कंप्लीट करतरी फुडें वचपाचे भाग आसा वो फुडें कसो वचप हो हेजेर ऑनरेबल CMान घालचें. हे इतलें सांगून परतून एकदां आयचे डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशन ओपोज करून हांव म्हजें भाशण बंद करतां. माननीय सदस्य डिलारा लोबो. Speaker, I stand today to support the demands listed for the day. Speaking on demand number 11, excise. Speaker Sir, regarding this, I would like to request the Honorable CM to see to it that regular and surprise checks are held every now and then to see that the liquor licenses are not subleased. आमी कितलेच पळयतात
हे आमचे लिकर लायसन्स आमच्या गोंयकारांक म्हणून दिल्ले बिझनस करपाक, बट दे सबलेट एंड देर इज somebody some non-Goan who is carrying on the business there. So regular and surprise checks have to be done every now and then. आमी एक आर्टिकल वाचलेले इकॉनॉमिक्स टायम की जशे स्विगी आनी झोमॅटो आमच्या घरांनी सप्लाय करता तोहेच लिकरूय सप्लाय जावपाची अपेक्षा. I mean there is a possibility that liquor also will be supplied. It's in the economic times. I'm sure our Honorable CM will see to it that this supply of liquor through Swiggy and Zomato will not be allowed in a state like Goa. Regarding price reduction of imported and premium liquor brands to premiumize tourist experience. आतांच बाब आमचो निलेशान उलयल्ले आहा आमचो ऑनरेबल MLA की these premium brands, we are a tourist state, and since we are tourist states, like we find these, I will not mention the brands, but the premium brands are found at a cheaper rate in other states. Please see to it that the taxes on premium liquor is brought down in Goa also. Honorable CM, please see to giving of incentives to Feni manufacturers and bottlers and promote Feni at international markets and make a suitable policy along with tourism. And in order to attract big company manufacturers to set up plants, you have to offer incentives and make Goa manufacturing hub, which will also give employment to locals. आणि हे जे beer breweries or any other liquor breweries हांगा गोंया येवन हांगा मॅन्युफॅक्चर करपाचे incentives तूं कितलो दितलो तितलेच आमच्या गोंयकारांकूय employment मेवतले. Besides this liquor, this beers, everything will be available for lesser rate in Goa. Regarding demand number 14, Goa Sadan, the Honorable CM has mentioned that he has reserved 42.96 crores for the renovation of Goa Bhavan in Mumbai and Goa Sadan and Goa Nivas in Delhi. I would like to request him to expedite the work आणि बो करून गोवा भवन मुंबई हा ते वेग्याच्या वेग्यान चालू करचे. आमचे लोकल लोक मुंबई खूब वयतात फॉर स्पेशली फॉर मेडिकल पर्पसीस. सो आनी हॉटेलांनी रावल्यार कितले म्हारग पडटा. सो आय वूड रिक्वेस्ट द ऑनरेबल CM टू सी स्पेशली दॅट गोवा भवन इन मुंबई गेट्स रेडी फॉर द यूज. Regarding demand number 56, information and publicity. Regarding information and publicity, Honorable CM has mentioned that the government is in process of implementing the Goa Journalist Protection Act. This is for all my press people. I don't know how many governments before have done this, but our Honorable CM has done this for you all, implementing the Goa Journalist Protection Act for the protection of journalists who are working to strengthen the fourth pillar of democracy. The bill has already been forwarded to the President of India for his assent. So I think you all have to thank our Honorable CM for this bill. And also, this year, along with IFI, we are also going to be executing some waves. Let me elaborate on that.
The Ministry of Information and Broadcasting, Government of India will organize the first edition of World Audio, Visual and Entertainment Summit, WAVES, from November 20th to 24th in this year, 2024. And this landmark event will be hosted in Goa in collaboration with the Government of Goa and Entertainment Society of Goa. The ESG will be the nodal agency to execute the same. To cut it short, फकत एक सांगूंक सोदता की along with IFFI, this year IFFI every year is held between 20th of February, November till 28th of November. So 20th of November to 24th of November, this WAVES also, World Audio, Visual and Entertainment Summit will be held. And the best of this, part of this is the best of entertainment, everybody from entertainment and media industry will be here in Goa. आणि आमच्या Honorable Prime Minister चड करून देव बरें करूं म्हणटा. He has seen the capability of our Honorable CM. We have been hosting IFFI from the year 2004. आणि 20 वर्सां जालीं after completion of 20 long years of hosting this IFFI. He has given this holding of these WAVES will be another feather in the cap of our Honorable CM. And I'm sure the entire team of ESG will work hard to see that it becomes a great success under the able leadership of our CM. Honorable CM, please also note that Goa State Film Festival was last held in 2018. So, या वर्साक पुणून आमी हे गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल करचे म्हणून तुमचे कडेन मागणी. इवन फिल्म फायनान्स स्कीम also was given last in 2018-19 year. म्हणल्यार कितली वर्सां जालीं ती फिल्म फायनान्स स्किमूय दिवंक ना तेंचे. सो तेय मातशें करचें म्हणून मागणें. रिगार्डिंग आमी पळोवंक जाता की आमचे भुरगे यूथ लोकल्स सो मेनी ऑफ देम आर मेकिंग दीस शॉर्ट फिल्म्स. आमी मोबायलार पळयल्यार शॉर्ट फिल्म्स, शॉर्ट स्टोरीज ऑर रिल्स विथ सोशल मेसेज ऑर म्युजिकल विडियोज. हांकां एक धाकटुलें कॉम्पिटिशन आमच्या ESG बिल्डिंगान आमच्या ऑडिटोरियमान दवरचें म्हणून आमचें मागणी. सो दॅट दे गेट ऑल्सो बूस्ट एंड दॅट वील ऑल्सो फॉस्टर द लोकल टॅलंट. Regarding skill development and entrepreneurship, sir, हांव फकत एक उलोवंक सोदता की अंडर एप्रेंटिसशीप ती सॅलरी जी आसता ती खूब कमी आसता. ती मातशें वाडोवन घेवची. आय नो इट इज अ सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम, बट ती वाडोवची. आनी गेल्या त्या वर्सा 7,000 भुरग्यांक आमचे जॉब दिल्ले अंडर दीस स्कीम. आय रियली कॉंग्रॅच्युलेट आर CM, बट ते 7,000 आहा ते ह्या वर्साक आमी 10,000 करचे म्हणून मागणी. आनी आमची भुरगीं जी लागलेली ती कामाक अंडर दीस स्कीम, एप्रेंटिसशीप स्कीम, दे आर ऑल एंक्शस लायक मॅडम हेय वर्सा आमकां मेवतले, हेय वर्सा मेवतले, रिन्यू जातलो. सो प्लीज इफ यू कॅन गिव इलॅबरेट ऑन दॅट. आनी रिगार्डींग दीस विश्वकर्मा स्कीम, सर, ते कितें जाता आमी आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यार आमच्या शिवोली मार्ना पंचायत वी had the highest number of registrations in full of Goa and we got that award also. पूण कितें जाता हे ट्रेनिंगाक तांकां बिचोली आनी हूंय आपयतात. सो आमकां म्हापसा ट्रेनिंग सेंटर, बार्देजाक म्हापसा म्हणून ट्रेनिंग सेंटर ना जाल्यार बेस्ट वूड बी टू ट्रेन देम स्पेशली ऑल आर लेडीज टू ट्रेन देम in the respective panchayats. Thank you, Speaker, sir. Manni Sadesh, Venji Villegas. Speaker, sir, I stand by to oppose the demands and support the cut motions. Speaker, sir, I speak on demand number 2. That's general administration and coordination. Speaker, sir, we have been always talking about contractual jobs, permanent jobs करपाक, 5 years above service जी कोण आहा तेंक permanent करपाक, जी कोण 45 years and above age जाताय ती मागीर सदां हुस्के नासताय की कित जातलें कॉन्ट्रॅक्ट जॉब जाय ते परमनंट करपाक. म्हाका सदां स्पीकर सर
somewhere down the line we have to streamline year by year every department, एक PWD, WRD, all these departments I think streamline करपा जाय आनी सगळ्यांक हे jobs permanent करून दिवपा जाय, especially 5 years and above जे services आहाय तेंकां. दुसरें स्पीकर सर, time bound service is one of the biggest issue that is hampering our state स्पीकर सर. ज्यो सर्विसीज आहाय त्यो टायम बाउंड कोणाकूय मेळनाय आनी कितलोय प्रेशर घालूं आनी त्यो टायम बाउंडा मेळपाक मागीर करप्शन चालू जाता कित्याक ते बेगीन करून दिवपाक. सो एक टायम बाउंड सर्विसा अकाउंटेबिलिटी आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आय थिंक वी हॅव टू स्टार्ट समवेअर एक स्टार्ट करून डीम्ड ग्रांटेड ओ तसलो प्रोसिजर कितें करून टायम बाउंड सर्विसीसाचेर आमी स्पीकर सर काम करपाची गरज आहा. डिपार्टमेंट बाय डिपार्टमेंट वील हॅव टू पुट इन सम सिस्टम इन प्लेस स्पीकर सर वेर we can get these facilities which are there, which are available with a time bound. Because sir, maintenance of government vehicles, equipments, even their disposals. Because sir, आम चोयता है कि government के जो vehicle है, त्यो हुई रस्त्यार पडलो आहा, इंग डंप केलो आहे, चोयल जाला मडगांव येल जाला कितले कोणे लोकेशन आहे. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी 1-2 देखून लोकेशन आहे जे गव्हर्मेंट व्हेकल्स हाडून दवरलो आहे, कोणाक कांय खबर ना. सो स्पीकर दिस कॅन लीड टू अ लॉट ऑफ थिंग्स. इट इज फर्स्ट ऑफ ऑल अ एनवायरमेंटल हॅझर्ड. And plus there could be a lot of theft that is happening. So a maintenance of these government vehicles have to be streamlined. I think a data has to start on this, and inventory has to be kept, and then we have to start to see how we can either scrap them off or maintain them off. Speaker sir, coming to demand number 8, treasury. Speaker sir, everybody will speak on the stamps not available, papers not available. But Speaker sir, one important thing is that somewhere we have to find out, we have to digitalize the financial transactions. The entire digitalization is globally moving in a very speedy track. Digitalization of all our financial transactions is going to be the key in the future, which has already started. Our Treasury Department must ensure that we step by step achieve and put goals for our own state. Like how do we have SDGs? Similar way, we should have our internal SDGs to ensure that these things are met, and then only we will see that we are in the right direction. Speaker sir, excise, when it comes to excise, Speaker sir, आम आदमी जो आहा, कॉमन मॅन जो आहा, तेका न्यू एक्सायज लायसन्स घेवपाक या रिन्यूवल करपाक भरपूर टायम लागता स्पीकर सर. पासय मारपाक पडटाय आनी मागीर हितून कितें जाता, टायम फ्रेम जरी तर ना जाल्यार high chance of corruption starts in this excise license speaker sir. So ये excise license time frame करून दवरपाक एकदम गरजेचें आनी the renewal process should be made more simpler and more quicker speaker sir. Speaker sir, illegal production, transportation and sale of liquor, especially to the bordering states, is still happening speaker sir. And most of the places it is our borders, either the road border or the rail. And in the past it has been seen that there has been several instances की असले लिकर दवरलो हा, इधर आमगे काणकोण चॅकपोस्टाचेर दवरलो हा या कोंकण रेल्वेंतल्यान दवरलो हा. सो हें चालू आहा. सो वी हॅव टू पिन पॉयंट फायंड आउट कोण प्रोडक्शन करता गोंयांत. आमकां सगळ्यांक खबर आहा हुंय कितें जाता जाल्यार. सो आय थिंक आवर इंटेलिजन्स शूड वर्क एंड एन्श्योर दॅट दीस इल्लिगल प्रोडक्शन ऑफ इल्लिगल अल्कोहol, डुप्लिकेट अल्कोहol, if at all happening in the state, should be stopped. Transportation should be stopped. Speaker sir, every time when we talk about excise, the topic always comes that there is a high corruption in the system. So हुई जाला हुई कितें कोणू सांगता, एक पार्ट एविडन्स आसता, एक पार्ट एविडन्स आसना. But we have to work towards eliminating corruption into the excise department. Speaker sir, we have to find a way. Speaker sir, when I come to the new trend what we see speaker sir, आमी आतां integrate करपा जाय excise department with the skill development. जरी तरी आमी कितें thought process चोयताय जाल्यार speaker sir, today if you see what our next generation wants and what they want to do, गोंयकारांक सोर मुटाय तो एक घरांतुलोय जालो, which we have seen ल्हान आसतना आमकां सोर दिसती पडटा घरांत. So that there is a bonding, a liking, whether we drink it or don't drink it. Now turning that whole thing into a business module and giving entrepreneurs an opportunity is providing support to open up distilleries, lab and innovation hubs is I think the new trend. आमगे भुरगे आज धाकटे distillery lab उगडपा सोदताय. 10 लाख 15 लाख इन्वेस्टमेंट. तेंक म्हाका दिसता हुंय तरी एक लोन फॅसिलिटी आमी अटॅच करपा जाय आनी प्रमोट करपा जाय. तेंगे तें लायकिंगूय आसतलें डिस्टिलरीज लॅब आनी इट वील ऑल्सो क्रिएट अ बिजनस मॉड्यूल. सेम वे the new trend which is not seen in Goa is I think we should come up with craft distillery management. Craft distillery management korpak startups
innovation hub आमी करपाची गरज आहा. I would request to put a thought on this, and this is going to be the new trend of alcohol, which is going to be in the big boost in the next 10 to 15 years, Speaker sir. Speaker sir, coming to demand number 14, Goa Sadan, Speaker sir. Goa Sadan needs to get upgraded, as pointed out by our colleague. बारीक गोष्टींचे थिंग त्रास जाता. आमी केन्नाय गेल जाल्यार रावपाक we do not find a lot of things proper. So I think we need to add some value to it and see if we could invest to do some renovation work and just uplift the interiors of the Goa Sadan building, Speaker sir. When it comes to demand 27, official language. Speaker sir, official language act हे implement करपाची गरज आहा. Somewhere we are lacking to implement this official language act. आणि हुंय काय एक time bound deadline करून एक committee काढून एक तांकां ती responsibility दिवपा जाय to work towards completion of this project and to ensure that it is implemented. Speaker sir, there is a big failure to make the academic knowledge of Konkani compulsory for all government recruitments. Speaker sir, Konkani language म्हणटा ती compulsory करपाकूच जाय. It should not be a criteria just mention केलें म्हणून. Konkani compulsory for all government recruits आसपा जाय आनी सगळ्यांक कोंकणी कळपाकूच जाय, Speaker sir. Speaker sir, coming to demand number 29, public grievances. Speaker sir, लोकांगे ग्रिवेन्सीस एड्रेस जायनाय हें आमी चोयल, Speaker sir. आमकोरे सगळे भाशेन प्रचार आहाय, जनता दरबार आहा, सरकार तुमचे दारी आहा, पंचायत चलो अभियान आहा, सगळे भाशेन दारी आहाय आमकडे. पूण आमकां लोकांगे जे ते दरबारा येयलोले जे इश्यूज आहाय ते इश्यूज आमकडे रिजॉल्व जायनाय. परत दरबार जातात तेच इश्यूज घेवन लोक येता. म्युटेशना प्रॉब्लम आसता, लाडली लक्ष्मी प्रॉब्लम आसता, ग्रे आधारा प्रॉब्लम आसता, उदका कनेक्शना प्रॉब्लम आसता, लायटी प्रॉब्लम आसता. हे बेजीक नेसेसिटीजा प्रॉब्लम म्हाका सदां दरबारांक घायल मुटरी ते प्रॉब्लम सॉल्व जावपा जाय. आनी जो कोण दरबार, जो कोण मिनिस्टर घेता ते मिनिस्टराची अकाउंटेबिलिटी दवरपा जाय. नाजाल्यार तूं दरबार घेवपा वचपा दिवपा शिरपण, Speaker sir. Speaker sir, coming to demand number 56, information and publicity. Speaker sir, RTI Act जी आहा, ही RTI Act 2005 कित्याक हाडली? ताकी information लोकां पावपाक, so people can apply for information and get. Now हुंय काय एक असलें हें जाल्लें की कोण कांय अकाउंटेबिलिटी ना. सो मागली म्हणटरी इन्फॉर्मेशन टायमार मेळना आनी इन्फॉर्मेशन सारकें मेळना. आनी ते टायमार मेळना, एक पाट दिनाय आनी सारकें दिनाय. हेजेर कोण हें करपाक एक्शन घेवपाचो ओडील एस दिसती पोटे एस कितें काय दिसता. सो समवेर देर इज अ मिसींग फॅक्टर की RTIची भंय जी आसली पयली ती भंय आतां कमी जायत वयता. आय थिंक वी हॅव टू स्ट्रॉंगली put our foot down that all officials or RTI officers must give the correct information. ना जाल्यार there will be action taken against them. हे जरी 2-3 instances जाल्यारूच एक तो message clear उरतलो that the government is serious about this act and the government is serious against the officers who are not going to provide the information, Speaker sir. Speaker sir, no proper facilities to journalists of Goa, Speaker sir. जायत्यो facilities तांकां दिवपा जायो. They are covering us everywhere, wherever we go, and they are one of the strongest pillar of this whole democratic setup, Speaker sir. तांकां हें सपोर्ट दिवपा जायो. तांकां भरपूर गोश्टींचेर त्रास जाता, हें तांकां करून घेवपा जाय, Speaker sir. Speaker sir, erection of illegal hoardings and billboards. Speaker sir, जायते होर्डिंग्स बिलबोर्ड्स अशे पडलो आहाय, कोणाक कांय खबर ना. लायटी पुलाचे कोणूय घान वयताय, कसले हांब्याचे घान वयताय, पूण देर इज नो अकाउंटेबिलिटी. सो आय थिंक सम मेकॅनिझम कोणूय हाती लागपा जायो की हें कोण कोता, कित्याक जाता. सो समथींग हॅज टू हॅपन सो दॅट देर इज एन अकाउंटेबिलिटी इन टू दीस इलिगल होर्डिंग्स, Speaker sir. Speaker sir, when it comes to film finance, Speaker sir, film finance scheme जी आहा, it stopped from 2017 till date, Speaker sir. Speaker sir, what is the reason behind this, Speaker sir? कित्याक बंद केली स्कीम, कित्याक चालू जाना? Late Manohar Parrikar had started this scheme to develop film culture in Goa. आमगे भुरग्यांक धाकटे फिल्म काडपाचे, रील्स काडपाचे आनी ट्रेंड येयलो आहा. आय थिंक ही स्कीम चालू करपा जाय, स्कीम एमेंडूय करपा जाय. फिल्मां आनी रील्स ऑल्सो इज द लेटस्ट ट्रेंड, धाकटे रील्स. सो हें काडपाक, हें प्रोमोट करपाक, कल्चर प्रोमोट करपाक टू द रील्स, डिसिप्लीन प्रोमोट करपाक, मॅनर्स प्रोमोट करपाक. आय थिंक दिस इज गोइंग टू क्रिएट अ हेल्दी कम्युनिटी, Speaker sir. Also, film festival on Goan films is not happened from 2016. What is the reason, Speaker sir? गोवन फिल्म्साचे फिल्म फेस्टिवल जे आहा 2016 जालें ना, कितें रिजन, Speaker sir? हें चालू करचें. इट वील एड वॅल्यू, इट वील एड value to bring in community trust. Very specific words, Speaker sir. It will add value to bring in community trust so that we can promote Goanness in our culture, Speaker sir. Go ahead.
Speaker sir, now when it comes to next one is demand number 61, the final one, skill development. Speaker sir, lack of training to students and youth with advanced courses. Speaker sir, every time there is technology changing, rapid growth is happening in the industry globally. Speaker sir, कोणू पूण एक watch आसपा जाय. There should be a watchdog on this rapid growth, and who brings in and implements continuously. There should be changes and upgradation आसपा जाय. Speaker sir, आम budget pass कोताय 31st March म्हळ्यार आमगे तो budget पोतून येता. Speaker sir, एशकोन स्पीडीन चलल जाल्यार we are going to fall behind. Speaker sir, apprenticeship scheme implementation. Speaker sir, हें सारकें जावपा जाय. हुंय काय दिसता हो फेलियरस जाल्लो आहा, ती स्कीम सारकी इम्प्लिमेंट जायना. ही स्कीम आनी प्रमोट जावपा जाय, आनी भरपणान दिवपा जाय, आनी एक एश्योर्ड जॉब जावपा जाय ताजे फाटल्यान. स्पीकर सर, एन इजी अप्रोच टू लोन्स, जायत भाशेन लोन जाय. स्पीकर सर, आतां मुद्रा लोन 10 लाख आलो तो म्हाका सद्दां 20 लाख केला. स्पीकर सर, पूण ह्या मुद्रा लोना फॉर्मॅट जो आहा घेवपाक प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी एक हुंयच्या जाल्यार एक सिस्टम करपाचो दॅट इजी पेपर वर्क जावपाक. It is a very nice scheme. I will say that it's a good thing. A lot of our friends have taken it. But गोंयकारांक आतां आमगेले पयलीं सद्या नुस्तेकार भाव आहाय, पातकार आहाय, तांकां पातकार मोदीन सुरू केल्ली रे मुद्रा लोन. हय, प्रायम मिनिस्टर मुद्रा लोन. बट ती स्कीम युजा जायना, सो फेलियर जाताय. दॅट मीन्स यू आर नॉट प्रमोटिंग युअर ओन स्कीम्स. बिकॉज तशें जाता कित्याक सांग कितें म्हणटा बाणावलेन जे सगळे घेता तांकां सांग मोदीन सुरू केल्ली म्हणून. स्पीकर सर, हांव सांगो सोदितां की प्रायम मिनिस्टर ज्यो स्कीम कॉमेस कोता तो बाणाले लोकांगे टॅक्स जे वयताय, जीएसटी वयता, इंडस्ट्री वयता, ते इंडस्ट्री वयल्यान स्कीम चालू कोता. सगळे लोकांगे स्कीम कित्याक मेळटा. स्पीकर सर, आम जीएसटी हारी कोताय. स्पीकर सर, हॉटेल इंडस्ट्री कोस्ट बाणावले लोकांच्या टॅक्साचेरूच आसा. आता बाणावले लोकांच्या टॅक्साचेर मुद्रा लोन मेळटा म्हणपा लागलो. मुगीत नाका जाल्यार कितें सांगो नाका. तू प्रायम मिनिस्टरान मुद्रा लोन चालू केलें म्हूण बाणाले लोकांक सांग म्हणटा. हांवें तुका सांगोच पडना पतन. स्पीकर सर, की बाणाले लोक टॅक्स हारी कोता. सो तेणे कोणूय प्रायम मिनिस्टर जावन तेगेले लोन आनी स्कीम फॅसिलिटी घेवपाचो हक आहा. पूण आमगे गव्हर्मेंटाक एक काम कितें, स्टेट गव्हर्मेंटाक एक काम कितें की टू प्रमोट दीस. आनी हो जे लोन आहाय आम जे जीएसटी हारी कोताय तेजी हांगा फॅसिलिटीज मेळटाय, हे लोन प्रमोट करपा जाय. देर इज अ फॅसिलिटी आय थिंक पीपल शूड गेट. आनी आमगे थिंगा जायत लोक आहा जे कोणा हो लोन अवेलेबल करपाक कोणा कित कोन करपाक कोणा एक सिस्टम तयार करपाचो. स्पीकर सर, अपग्रेडेशन ऑफ ITIs ज्यो आहाय त्यो अपग्रेड करपाची गरज आहा आनी भरपूर तेजें काम करपाची गरज आहा. दीज आर ऑल कॅपिटल आउटले इन्वेस्टमेंट्स वीच इज गोइंग टू ब्रिंग अस लॉंग टर्म रिटर्न. स्पीकर सर, स्किल डेव्हलपमेंट, फ्युचर ऑफ वर्कफोर्स development and preparing students. Because sir, future of workforce development, preparing students मुडचे ही जी भुरगीं आज जितली युनिफॉर्म घान दिसती पडटाय 10 वर्सान आजसून they are going to add value to us. So what is their skills? प्रत्येक जाणा एकल्या इंडिविज्युअल अटेन्शन दिवन कॅरियर गायडन्स करून ट्रू स्कील डेव्हलपमेंट तांगे स्कील एकलो दोतोर जातलो, एकलो इंजिनियर जातलो, एकलो कार्पेंटर जातलो, एकलो टेलर जातलो, अँड हाऊ दे वील ॲड रेव्हेन्यू. हे प्रत्येक जाणा ह्या भुरग्यांक म्हाका सदां स्पीकर पर्सनल कॅरियर गायडन्स फॉर स्कील डेव्हलपमेंट करपाची गरज आहा. वी हॅव टू कम अप हाऊ वी आर गोइंग टू डू दिस. स्पीकर सर, गोवा स्टेट स्ट्रॅटजी ऑन रोबोटिक्स. Speaker sir, we have started robotics. There is lack of funds in that. We have discussed that. But Goa State strategy on robotics. What is going to be our strategy for the next 5 years? How we are going to head into this? And it should be in line with skill development and national strategy on robotics. National strategy on robotics are guidelines dilo Speaker sir. Tejer and skill development integrate करून आमी Goa State strategy on robotics काडपाची गरज आहा आणि ती guidelines आणि ते follow करपाची गरज आहा. Speaker sir. Because sir, career guidance on skill development in every constituency, in every schools, personalized career guidance to skill development is going to be the key to ensure that all the skill developments, all the entrepreneurs that are going to come up are going to depend on. Speaker sir. Yes, I would end up, Speaker sir. Thank you. माननीय आमदार कुश सिल्वा. Because sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grant move today. Demand number 27, official language. Speaker sir, official language जे उलयता आसतना गव्हर्मेंटा म्हळ्यार एक हाडपाचो एक लॉंग पेंडींग डिमांड आहा. एक इनजस्टीस जालो आहा आमचे कोंकणीक. आमची जेन्ना रेकॉग्निशन ऑफ ऑफिशियल लँग्वेज जाल्ली तेन्ना होमी कोंकणीक मान दिलो ना.
आनी ते रोमी स्क्रिप्टीकूय मान दिलो ना. एक व्हडली इनजस्टीस जाल्ली आहा आख्खे गोंय उलयता. स्पीकर सर, पयलीं अंडरस्टँड हांव सांगूंक सोदता, हांव एगेन्स्ट ना देवनागरी स्क्रिप्टाचेर, पूण जे स्टेटस देवनागरी मेळटा तेच स्टेटस रोमीकूय मेळपाक जाय. स्पीकर सर, कोंकणीक आमी आवय म्हणटाय वा माई म्हणटाय, दोनी एकूच, जाल्यार स्टेटसूय तांकां दोनी मेळपाक जाय. उगड आसात म्हाका स्पीकर सर, जेन्ना 1986 हेजे भाशेन असेंब्ली चलताली ओल्ड सेक्रेटरेटान, आनी अशें कोण वयर बसून भुरगे हाडले, स्टुडंट जाल्ले, आनी ते दिसा आमचे पेपॅच्युअल सारके स्कुलाचे भुरगे येयल्ले, तितून हांवूय आहलो. जेन्ना असेंब्ली चलता थिंगा कॉलेजीचेय भुरगे हाडले. मोदे कॉलेजी भुरगे उठले आनी बोवाळ मारपाक लागले, आमकां कोंकणी जाय पॅम्पलेट बी उडोवपाक लागले. ते सायडीनी आमी हाडले, तेन्ना आमकांय उमेद आयली, कित्याक कोंकणी पासात गोंयचे पासात भुरगीं जोगतात म्हणून. तेजे भायर जायती एज्युटेशन जालीं, जायत मुवमेंट जाले, जायत मिटिंगूय जाल्यो, जायत मनीसूय मोरानूय गेले एक कोंकणी लागून. आनी इतलो प्रेशर घालून गव्हर्मेंटाक फोर्स केलो एक एक्ट हाडपाक. आनी जेन्ना गोवा डामानीन दी ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट जो पास जालो इन फेब्रुवारी 1987, 3 months बिफोर गोवा इटेन स्टेटहूड, आनी कोंकणी रेकॉग्नायज जाली. पूण जे एक्टांक कोंकणी देवनागरी स्क्रिप्ट तीच रेकॉग्नायज जाली तेन्ना कोंकणी रोमी उलयताय बरयताय तांकां जायते स्वासघात जालो. स्पीकर सर, हेजे जायते स्टडी जाल्ली आहा, रिसर्च जाल्ली आहा. रिसंटली एकलो रायटर, एकाडेमीक रिसर्चर जेसन किट फेर्नांडीसान एक रिसंटली एक बूक पब्लिश केला, सिटीजनशीप इज अ कास्ट पॉलिटी, रिलीजन, लँग्वेज एंड बिलॉंगींग इन गोवा, पब्लिश बाय ओरियंट ब्लॅक स्वन इन 2020. सो तेणें तेगे स्टार्टिंगाक म्हणलो जी कोंकणी रोमी स्क्रिप्टां जी देवनागरी मेळटा तितलो स्टेटसूय मेळपाक जाय. तेजे भाशेन स्पीकर सर, मराठी जावं कोंकणी रायटर फॉर्मर स्पीकर हिंगा लेट विष्णू वाघानी रोमी कोंकणीचो वॅल्यू अंडरस्टँड जाल्लो आहा, आनी ताणें डिमांडूय केल्लें स्कुलांनी फंड दिवचो म्हणून रोमी कोंकणी शिकोवपाक. स्पीकर सर, कोंकणी स्क्रिप्ट जर तर गोंय दिल स्टेटस दिलो जाल्यार जे आमचे मदें कितले इश्यूज आसात सोसायटी मदेंय ते इश्यूज सगळे सॉल्व जातले. स्पीकर सर, ह्या दिसान जायत फावट आमकां आयकोंकूय येता कोंकणी डेंजरां आहा. कोंकणी डेंजरां आहा कित्याक जी पॉप्युलर आमी उलयताय आमी बरयताय ती सफोकेट जातात, ताका ती आजून केलो ना म्हणून. स्पीकर सर, एस्टॅब्लिशमेंट ऑफ तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आनी डालगडा कोंकणी अकॅडमी, ह्यो दोनूय अकॅडमी स्टेट फंड दिता, तांकां पयशे दिता, पूण तांकां पयशे दिता म्हणजे रोमी स्क्रिप्टी जस्टीस जायनाय त्यो. स्पीकर सर, जेन्ना एक क्वेश्चन घायल्लें 16 जुलय, क्वेश्चन नंबर 11A, तेजे भाशेन हांवें एक प्रायवेट रेजोल्युशनूय मूव केल्लें, मागीर ते भितर घेवंकूय ना, डिजेल आवट केलें. आयज डिमांडाचेर ते उलोवपा पडलें म्हाका ऑफिशियल लँग्वेजाचेर. स्पीकर सर, आतां आमी सेशन चलता ह्या दिसांनी, तेजे भाशेन ग्रामसभाय जाताय ओके गोंय. कितल्योच पंचायतांनी ग्रामसभा रेजोल्युशन येयलें टू सपोर्ट डिमांड एंड मेकिंग asking for safeguard of Romi Konkani script under the provision of Article 29(1) and Article 350B of the Constitution of India. Speaker, so this provision kit mante Article 29(1) of the Indian Constitution states any section of the citizen residing in the territory of India or any part thereof having a distinct language, script or culture of its own have the right to conserve the same. Speaker, sir, Article 350B provides for the Special Officer for Linguistic Minorities, who is known as the Commissioner for Linguistic Minorities in India, to investigate all the matters related to the safeguard provided for the linguistic minorities in India under the Constitution and reporting to the President. Article 345 asks each state to legally adopt one or more language spoken in their state along with Hindi as their official language. Speaker, so तीनूय provision चल जाल्यार 345 म्हणटा you can have one or more language adopted as an official language.
Article 29(1) grant protection to language and script. Article 350B provide for a commission to protect these rights. Speaker, sir, मी एक आमचा क्वेश्चन आलें 48 सब क्वेश्चन about contradiction of Official Language Act of favoring only one script against provision of Article 29(1) state that Article 29(1) म्हाका आन्सर मेळ्ळो of the Constitution of India provides protection to certain section of citizens residing in the territory of India or any part thereof to conserve its distinct language, script or culture. However, the Goa Official Language Act 1987 provides to adopt Konkani language, means Konkani language in Devanagari script is the official language for all official purposes of Goa. The said act was enacted in pursuance of Article 345 of the Constitution of India. Both Article 29(1) and Article 345 of the Constitution are on separate footing, therefore does not contradict the provision of Goa Official Language Act 1987. But Speaker, sir, what is that footing and how does it not contradict? The interpretation केलं Konkani language means Konkani language in Devanagari script is wrong. And Och, interpretation आमकां Roman scriptak माल पडला. Speaker, sir, जेन्ना तें एज्युटेशन चलतालें तेन्ना जायतो लोक त्या एज्युटेशनाक पार्ट घेतलो. जरी तो तेन्ना सांगलोलें कोंकणी देवनागरी म्हणून जाल्यार म्हाका दिसता तें एज्युकेशन मुखार वचनासलें आनी जायतो लोक तेका पार्टूय घेयनासलो. स्पीकर सर, आतां लोकांचो डिमांडूय आहा. The issue to be placed before the National Commission for Religious and Linguistic Minorities of Government of India. The Commission, CNRLM, has visited Goa in May 2006, as mentioned in the report. But it is observed that Minority Commission, no such commission at present. However, the answer government favors setting up such a commission. Today, the commission is not set up, so I demand that this commission should be set up. Speaker, sir, तेज भाशेन advisory board of official language implementation formed under Official Language Act. तो 5 वर्सांनी तो board जालो ना. Speaker, sir, in September 2008, this advisory board of the Official Language Cell of Goa, Government of Goa, resolved to support the use of Konkani in Roman script in government offices, which has not been implemented. This advisory board at the time recommended that Konkani in Roman script be used for communication purpose, and government employees may submit application, appeals or representation and receive orders or notice in Roman script. Why this recommendation of the advisory board of Official Language Cell not implemented in the state of Goa? Speaker, sir, I demand that the Official Language Act of 1987 be amended to include Romi Konkani. Speaker, sir, Official Language उलयता आसतना appointment of President of Goa Konkani Academy. म्हाका LUQ number 86 reply मेळ्ळो आयज. President of GKA has resigned on 3rd January 2024. Till date, no chairman has been appointed. This shows the lack of interest by government in promoting language and literature. Speaker, sir, Goa State Advisory Board Official Language implementation to be set up immediately, giving adequate representation to Konkani Romi as well. Speaker, sir, demand number 2. तेजे उलयता आसतना गोवा निवास बॉम्बे जायतो लोक आमचो गोंय बॉम्बे वयता. बॉम्बे जेन्ना तांकां एकोमोडेशनाचे प्रॉब्लमूय जाता. जेन्ना आतां 5 वर्सां जालीं, मोर देन 5 years हे गोवा निवास अजून कंप्लीट जालो ना. आतां 42 crores एका अनावन्स केलां बजेटाक, पूण अजून PWD नको केन्ना स्टार्ट जालें. म्हाका तें बेगीनच कंप्लीट जावचें आनी एकोमोडेशन आमच्या गोंयकारांक मेळचें म्हणून. थँक्यू सर. माननीय आमदार प्रेमेंद्र शेठ. Speaker, sir, I rise here to support the demands listed in this today's list and oppose the cut motion. Speaker, sir, फक्त 2 डिमांडाचेर उलयता. फक्त 2 डिमांडाचेर उलयता. Speaker, sir, demand number 61
स्पीकर सर, आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी आणि आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या पुढारपणान आमच्या गोंयांतल्या आणि देशांतल्या आमच्या यूथ जे आसा तांकां अपलिफ्टमेंट करपा लागून ज्यो स्किमी केल्या त्या बद्दल हांव सरकाराचे म्हणजे आमच्या डबल इंजिन सरकाराचे हांव आभार मानतां. जी प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना आणि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना ह्यो दोनूय ज्यो स्किमी केल्ल्यो आहा ह्यो आमच्या गोरगरीब आणि सर्वसामान्य लोकां खातीर केल्ल्यो आहा. स्पीकर सर, ही जी प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना जी आसा हितून जे आमचे ट्रेडिशनल बिझनेसमॅन आसात तांकां कवर करपाचे खूब प्रयत्न केल्ले आसा. तांकां ज्यो लोन फॅसिलिटी दिता ही जी लोन फॅसिलिटी दिवन सर्वसामान्य जे आमचे लोक आसा तेंच्यांनी आपलो उदरनिर्वाहाचो एक साधन ही प्रोवायड करपाक ही स्कीम बरी आसा. स्पीकर सर, तशेंच स्पीकर सर, जी प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना हेच्या अंतर्गत आमच्या तरणाट्यांक जे आमी ट्रेनींग दिता 1 वर्साची आणि ह्या ट्रेनिंगेच्या अंतर्गत जे भुरगे 1 वर्साचे ट्रेनींग घेवन एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट जी घेता हांव एक पिन पॉयंट करपाक सोदता. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान एक तांकां एक सवलत दिवची पडटली की जी ट्रेनींग घेता आयज भुरगे खुबशे जेन्ना भितून वयता ट्रेनिंगेक टायम स्पेंड करतात ते पण तेजें आउटपूट जें आसा तें तितलें आउटपूट मेळना. सांगपाचो अर्थ कितें, ज्या डिपार्टमेंटांनी वयतात ते त्या डिपार्टमेंटाचो जो अधिकारी आसता तेंच्यांनी ताका प्रॉपर ट्रेनींग दिवपाची गरज आसा. हे 1 वर्साच्या कालावधीन तो भुरगो खरोच परिपक्व जावपाक जाय त्या कामान अशी ही ट्रेनींग आसपाक जाय अशें म्हजें सजेशन आहा. स्पीकर सर, तेन्ना काही डिपार्टमेंट फक्त ही नांवा पुरते घेता. आमचो सरकार त्या भुरग्यांचे स्टायफनाच्या रुपान जो पयसो खर्च करता वो खर्च वाया जावपाक जायना. तांकां त्या भुरग्यांक ती ट्रेनींग वेवस्थीत मेळपाक जाय आनी ट्रेनींग मेळ्ळ्या नंतर तेजो फुडें चीज जावपाक जाय, तेजे फ्रुटफूल रिजल्ट मेळपाक जाय अशे प्रयत्न आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी ज्या डिपार्टमेंटान ह्या भुरग्यांक घेता ह्या भुरग्यांक एम्प्लॉय करता एज अ ट्रेनी म्हणून ती तांकां ट्रेनींग दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, हांव परत एकदां पॉयंट आवट करता, जे डिपार्टमेंटाचे अधिकारी तेंच्यांनी ही नोंद घेवची आनी आतां नवीन दुसरी जी बॅच वयतली गेल्या वर्सा जे एप्रेंटीस भायर सरले आनी आयज आतां नवीन दुसरी एप्रेंटीसशीप चालू करपाचे हे बी हांव रिक्वेस्ट ऑनरेबल सीएमाक करता. आनी आयज जी पद्दत गेल्या वर्सा वापरली भितून खंय तरी सुदारणा जावन जे आमचे ट्रेनी भुरगे भायर सरतले ते तेज्या पेक्षा आनीक बेहतर अशें मेळटले अशी हांव स्पीकर सर हांव एक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां. स्पीकर सर, ज्यो आमच्यो गोंयान ITI आसा ह्यो ITI आमच्या सगळ्या कोर्स कवर करता, फिटर, इलेक्ट्रिशियन, वायरमॅन, प्लंबर. पण स्पीकर सर, म्हाका सांगपाक सोदता हांव आयज आमकां आमच्या कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज जे आमचे लोक भायले आसतात हांगासर मॅसन आसता, पेंटर आसतात, कार्पेंटर आसतात, हे चडशे आमच्या गोंयांत भायले लोक आसा. आमचे गोंयचे भुरगे ही स्कीम ही ट्रेनींग घेवपाक फुडें येयना. हांव अपील करता स्पीकर सर आयच्या ह्या माध्यमांतसून की जे आमकां ह्या इंडस्ट्रीन येणारे लोक जे भुरगे ट्रेनींग घेवपाक लागून जे एप्लाय करता ते कमी पडटा म्हणून काही ITIनी हे कोर्सीस ड्रॉप केले. गेल्या फावटी जे आमच्या मॅसनाची जी ट्रेनींग दिवपाची जी ITI कोर्साचे जे अपील केल्ले ITIनी ते कोर्साक भुरगे मेळना जाले. हेजें कारण एक आसूंक शकता स्पीकर सर, जी आमी जी एडमिशनाची पद्दत आहा ती पद्दत थोडीशी सुदारणा करची पडटली, रिलॅक्सेशन करचें पडटलें. स्पीकर सर, आमची जी एडमिशनाची पद्दत आहा म्हणजे जे आमी ताका एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन मागता SSC किंवा नॉन मॅट्रिक्युलेशन हे रिलॅक्स करून जे सर्वसामान्यांक जे भुरगे चड शिकोवंक नासलेले आसतले किंवा जे अनएड्युकेटेड आसतले अशा भुरग्यांक सुद्दां ही ट्रेनींग दिवची. आतां एक जर गवंडो काम करतलो जाल्यार ताका बुद्धिमत्ता चड जाय अशी कांय गरज नासता स्पीकर सर.
तर त्या भुरग्याक जर त्या स्कील तितलेंच दिलें 2 वर्साच्या ट्रेनिंगेन जर तो भुरगो 5वी शिकलेलो किंवा 4थी शिकलेलो भुरगो अशा तरेच्या भुरग्याक सुद्दां जर ही ट्रेनिंग दिली जाल्यार तो वेवस्थीत तें काम करूंक शकतलो आनी आपले उदरनिर्वाहाचें साधन तो करूंक शकतलो अशें म्हाका दिसता स्पिकर सर. तर हांव मागता स्पिकर सर सरकारा कडेन की हे जे एडमिशनाचे जो प्रोसेस आसा हो रिलॅक्स करचो आनी जे कमी बुद्धिमत्तेचे जे भुरगे आसा तांकां ही सुविधा दिवची जेणे करून कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्री आसा जी आमच्या इकॉनॉमीन एक मोठी इंडस्ट्री आसा ताका सुद्दां हातभार लावपाक हे आमचे गोंयचे भुरगे फुडें सरतले जेणे करून हे रिलॅक्सेशन मेळ्ळें जाल्यार. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 11, स्पिकर सर आयज आमच्या गोंयांत आल्कोहोल कन्जम्पशन खूब जाल्लें आसा आनी हाका तुमकां खबर आसतलें स्पिकर सर जे एक्सिडंट जातात ते रोड एक्सिडंट म्हणत जाल्यार इंडस्ट्रीनी एक्सिडंट जातात सगळे आल्कोहोला खातीर जातात स्पिकर सर. तेन्ना आमचे गोंयांत जे आल्कोहोलिजम प्रोसेस आसा म्हणजे ज्यो बार्रां आसा होलसेल आसूं रिटेल आसूं रिटेल बार्रां तर अशें आहा की आयज ती बिंदास काम करीत आसा म्हणजे ते तांकां टायम दिल्लो आसता तो टायम सुद्दां जो तेजें उल्लंघन करतात ते म्हणून हे थंय तरी कंट्रोल जावपाक जाय. जे होलसेल बार्रां आहा ती खंय कोणाक रिटेल दिवंक शकना आनी दिसता आयज सगळ्या वाटेनसून बार्रां जी होलसेल आसा ती सुद्दां रिटेलर सोरो विकतात आनी तांकां 12-1 मेरेन तेजी चालूच आसता. पण हेजेर खंय तरी आमच्या डिपार्टमेंटान कंट्रोल दवरपाची गरज आहा स्पिकर सर. आयज आल्कोहोलिजम इतलें वाडलेलें आसा तरणाटे भुरगे आयज आमचे मरतात आनी हेजो कारण म्हणजे चड वायड स्प्रेड आमचें कन्जम्पशन यूज जाता आमच्या गोंयांत. हांव मागता सरकारा कडेन हेजेर खंय तरी नियंत्रण उरपाक जायो. आमच्या भारत देशांत 4 अशीं राज्यां आसा ज्या राज्यांनी आल्कोहोल यूज ऑफ आल्कोहोल कंप्लीट बंद आसा तशी युनियन टेरिटरी आसा. अशा तरेन आमचो जर विकसीत भारत जावपाक जायो जाल्यार विकसीत गोंय करता आसतना म्हाजें एक सजेशन आसतलें स्पिकर सर की alcohol consumption in Goa should be banned. हांव अशें मानता consumption of alcohol is banned. हांव करचें अशें मागता. बॅन करा. production of alcohol can be produced in Goa. जाय ते प्रोडक्शन आमी करूंक शकता. आमकां जाय जाल्यार आमी प्रोडक्शन करून भायल्या राज्यांक दिवंक शकता. आयच्या घडीक हांव सगळ्या सभागृहाक विनंती करपाक सोदता जे आमी जर टार्गेट केलें बंद करपाचें जाल्यार एटलिस्ट वी शूड बी सॅटिस्फायड वीथ 50% कन्जम्पशन. जें कितें करपाचें आहा आमकां जें आमी ठरयलें जाल्यार एटलिस्ट आमकां तितलें सॅटिस्फॅक्शन तरी मेळटलें की कमी जाला म्हणून या सर. स्पिकर सर जी सजेशनां म्हाका दिवपाची आसली ही हांवें दिल्ली आसा स्पिकर सर. तेन्ना आयच्या ह्या डिमांडाक सपोर्ट करून हांव कट मोशनाक ओपोज करता. थँक्यू स्पिकर सर. माननीय आमदार दिव्या राणी. Speaker sir, I rise to support the demands of the government and oppose the cut motion. Speaker sir, आमची जी गोंय राज्याची फेणी आसा आमचे आतांच मयाचे आमदार बॅन करपाचे उलयता आनी आय एम टॉकिंग अबाउट फेणी एंड एक्सपोर्टींग फेणी एंड प्रमोटींग फेणी बिकॉज इट इज अवर गोवन हेरिटेज ड्रिंक. सो हांव पूण परत लिकराचे उलयता आनी द टॉपीक गोज ऑन. हांव इतलेंच मागता की आमचे माननीय मुख्यमंत्री हू इज ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एक्सायज की एज chairperson of GFDC we have been promoting the Goa Kaju industry in a very big way by starting the Kaju festival.
आणि आता तर हे इफ वी हॅव टू टेक द गोवा कॅज्यू इंडस्ट्री अँड स्केल इट टू न्यू हायट्स जाल्यार आमकां पयलीं म्हणटा ते आमचे जे कॅज्यू फ्रूट आसा आनी ताजो वॅल्यू एडेड प्रोडक्ट्स आसा ते फेणी आसूनी उराक आसूनी की आमचे कॅज्यू नट्स आसूनी आनी अदर प्रोडक्ट्स ऑफ द कॅज्यू हे आमकां तर प्रमोट करपाक जाय जाल्यार मेन आमचे GI हेरिटेज ड्रिंक जे फेणी आसा GI ऑलरेडी टॅग्ड ड्रिंक ऑफ गोवा तांकां इफ वी हॅव टू पोजिशन इट equivalent and make it like the scotch from Scotland or tequila from Mexico or sake from Japan जाल्यार आमकां गरज आसा स्पीकर सर की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन खूब फावटी हो विशय मांडिल्लो आसा and we have spoken about it and that is the main motive behind having a Kaju festival to promote our Kaju industry and कित्याक already आमचे GI tagged आसा but it is not freely available, not easily available in rest of the world आणि एक्सपोर्टीज सारकें जायना सो मागता की हे तर परत आमचे तर ड्युटी फ्री शॉप ॲट द मोपा ॲट द इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा थंय तर आमकां तर हें इट इज अवेलेबल अँड अक्रॉस वेरियस अदर duty free shops across international airports of India हे तर available जाले जाल्यार the market for फेणी the price of फेणी and finally it is all boils down to the farmers आणि the industry so हाका full benefit जातलो if excise department can work on this and try to promote फेणी at all these different levels. At the same time, it is important that bakichi bi ji distillate asa Kajuchi, it is to be fully and entirely owned by Goa. Like presently we regulate only Kaju Feni, but Hurak is still is in the unregulated sector. So Magta ki Honorable Minister Mukhyamantri kaden to kindly conduct a study and set standards for Hurak, like tanchi expiry date or in order to bottle Hurak in the state of Goa and preserve so that other states don't take over and get the GI tag before us. So if we get the GI tag for Hurak, it will be all the byproducts of Kaju and its byproducts will be only for Goa because it is our heritage fruit and heritage drink. The Feni policy states that the Competency Assessment Board, CAB, must be constituted under the chairmanship of the Excise Commissioner and notified in order to certify GI Kaju Feni. So this will ensure that top quality GI Kaju Feni is sold in bottles because there are many fly-by-night operators who, so in order to protect Amchi Kaju industry, so we have to take care that the quality of the GI tag Feni is preserved and these fly-by-night operators are not allowed to sell it. So it's very important that that the CAB board has to be constituted under the chairmanship of the Excise Commissioner. I would like to speak on information and publicity demand number 56. That again, I would request the Honorable Chief Minister, as a Minister for Information and Publicity, if your department can collaborate with departments like FDA, tourism and agriculture on an awareness campaign for GI Goan Kaju nuts. Kirak, this if this multi-sectoral collaboration for an awareness campaign, I think will boost amche local and our tourist markets. Kirak, ami पळयला की आमचे GI tag जो Goan Kaju asa. Most of the places, especially in the coastal belts and in the market, what is sold is not actually Goan Kaju. It is mostly imported Kaju. And there is a huge rate difference. The Goan Kaju is sold at 700 and the imported one is sold at like 400. So there's a huge discrepancy. But if we have to protect our Goan Kaju and its unique flavor and
texture and the taste which is specific to our Goan Kaju. It is important that this awareness campaign is needed to protect, and I feel that all 4-5 departments together with tourism, health department, FDA, and the information technology, information and publicity can create this awareness, and I'm sure we can protect our again GI tagged Goan Kaju from being extinct, I think, because if we don't maintain the standards of our Goan Kaju, slowly आमचे पळय जो ती रेट आसा ती कमी जायत वतली आनी आमचे ते स्मॉल टायम प्रोसेसर्स आसा आमच्या गांवांनी सगळे बंद करतले आमचे आपले दुकानां. सो मागता की माननीय मुख्यमंत्र्यान हाचेर मातशें लक्ष घालचें. Speaking on skill development and entrepreneurship, demand number 61. आमचे होंडा म्हज्या मतदारसंघान ITI होंडा आसा आणि the infrastructure needs to be expanded and upgraded in order to introduce the new age courses which are very high in demand as per the latest HR guidelines. The proposed new age courses are like CNC machining, solar technician, stenographer, secretarial assistant, food production, physiotherapy technician. आणि हे तर आमी सगळे करतले जाल्यार ITI होंडा कडेन जागो आसा. There is remaining plot area vacant, almost 26,700 square meter of open space is available. आणि हांगा तर हे तर courses आमी तर introduce करपाक जाय जाल्यार we would require a new building with a hall capacity of at least 800 students they बसपा सारके, classrooms, laboratories to start this new age courses. Plus आमचे जे ITI होंडा आसा, it is in urgent खुबशे repair work जाय ताका, civil work especially to the existing building like renovation of the canteen block, मागीर जे आमचे galvanium sheets आसा over the building to prevent खूब मातशे leakage चालू आसा, construction of internal roads in the campus, renovation of the workshops, RAC and electronics, construction of a transformer yard, replacing the existing sheets with existing sheets in the workshop which are asbestos sheets, khoi leakage jata with galvanium sheets, and repair of the flooring of the workshop. I once again rise to support the demand and oppose the cut motion. Thank you, Speaker, sir. Manya Amdar Alex Lorenzo. Speaker, sir, I rise to support the demands. Public grievances, sorry, magi gaya. Kon mud sor nak mun. गोंयकार म्हणलो इल्लो असो सायेसा रेसा मारपा मनीस आनी तुमी सोरना म्हणटाय बरें तेजे मागीर या. स्पीकर सर, पब्लीक ग्रीवन्सीस म्हणटा आसतना I think it's time when the Chief Minister should, put grievances, public grievances mode. Collectorant, I think they should write to the collectors and now Revenue Department, mutations, partitions, all these cases should be time bound. It's time when the government has to act. It has to be time bound, it has to be in a perfect manner. For single dwellings, for houses, for areas, for plots of more than 600, 500 square meters, 24 hours should be the given time. So Vasco kona ha to mutation kotto, toy kiti ango thinking mutation kotto. I don't want to take anybody's names. Morgaon is famous. Margaon, he was famous for what was happening at one time. All the people inside, without their involvement of an insider, things cannot happen. All those properties which were, taken over fraudulently was because of these things. So I want the Chief Minister to public grievances mode set into mode. Time-bound delivery system in few things should be made compulsory. It's time when Chief Minister, it's a feather in a cap. Feather in the cap of the government who I support also. Let's start it. Let's put this thing in motion. Once and for all. Public don't know why mutations are pending, why partitions are pending. Go and see. I want the Chief Minister to go and check. Go on the ground and check what is happening. It's very important. A common man has to get justice. Small things, partitions, mutations, at least for small things. A Kolkodin where heirs are there, where lot of heirs are there, where there is a problem in the immediate or the easy transfer of mutation processes and partitions, I can understand. But nak things cholata, thinking cholata. Paralysis of decision on part of the government should not promote corruption.
at least should not be the cause for the corruption. It's time when government has to act, put these things into motion. So I would request the Chief Minister, public grievances board, time-bound services, put into action, put few services. In fact, I cannot expect the Chief Minister. Success with government illa. I was in the house, I think, before the Chief Minister came in this house. I know previous government shit kya laye the. But I cannot blame the Chief Minister. But start it. It will be a feather in your cap. I am expecting the Chief Minister to have the heart to do it. I will call upon the Chief Minister and the General Administration. Administration geta asतना. I think सगळ्यां गोवा भवनाची उलयला तेजे हांव उलयना. But administration म्हणते सगळ्याकू आमगेले you cannot have an IAS officer. You cannot have all departments. Somewhere our junior officers, our own officers should be allowed, should have mukar IAS of thenka. O thenka civil service na vidas park, जावं हें करपाक encouragement giveback. Some of the things we should have a Goan officer, Speaker Sir. Not that I'm against anybody. But how? Finally we are from Goa. Finally our politics begins at home. So at home is the first person we have to serve. So I expect the Chief Minister to take steps in this direction. Excise I am wondering where the politics is ending. Where politics of liquor is going to affect Goa. We have in the Arab states of Saudi having EDMs. Culture and opposite, buying opposite. And here we are talking of stopping liquor. Goinkar म्हणतो एक साधो मनीस. एक सायन्स आयिल्लेशें रेसा मारपी मनीस. हांवूय मारपी असो. कित्याक फुट मारपा जाय? बट इम्पॉर्टंट म्हळ्यार कितें? इम्पॉर्टंट म्हळ्यार कितें? एक्सरसायज म्हणटा ती नाल्यार डिपार्टमेंट बंद जातालें, सॉर बंद केलें जाल्यार. एक सांगता. सॉर म्हणटा ओके कंट्रोल करपाक, कर्ब करपाक, आय विल एग्री. आय एम विथ यू. स्पीकर सर, आतां हें डिलिव्हरी म्हणटा स्विगी म्हणटा आनी कितें आयकूं येता? लिकर आनी कॉमर्स करता हांव पांय पडटा चीफ मिनिस्टर मातशें तें आनी करूं नाका. तें आनी मातशें करूं नाका कित्याक भुरगीं घराको सांग कितें स्विगी ऑर्डर करताय तें तुका आनी म्हाका खबर ना आमगेलीं भुरगीं. दुसऱ्यांक हें उलयच न्ही. सोर मागीर तो घराको येवपा लागतलो मागीर पेग घेना मग बाटलीन येतलो. पेग येच ना न्ही पेग तो पावपा ना घरा तो मेळपा ना मागीर कितें करतलो बाटलीन येच पडलो मायकलूय सांगतलो. This should not be. Please don't do that. It will create more problems than anything else. Official languages as उलयता आसतना I don't know how to put it because I am here in the house for many this but जोतोर Roman scriptak कितें करूं मेळटा in this existing setup please do it because it is a demand of the people. Not everybody wants what we want and not everybody we can give what they want but just see it is a certain section which requires that thing. Speaker sir, public grievances as information and publicity together state information commission is not post is not fulfilled not filled. Just see whether you can get it done. Skill development as fast 2 minutes ka bagutta. Skill development as I think you need to assess what is the audit all the ITI. What courses they are doing, how much they are helping. Whether new courses which will promote airports, infrastructure build, how will it help all these things for the equipment, factories, jobs, kids, think a very study, audit, remove what is not required, put in fresh things, because it is the need of the hour. Not everybody will be able to, get what jobs they want, but at least because of no qualifications, we should not be left out in the existing setup. So I request the Chief Minister on the skill development to see that to see that people with certain things where they cannot get jobs, more have been filled in. Demand of empowerment of persons with disabilities, Department of Empowerment of Persons of Disabilities. I think disabilities are in some of the office. Huh? Char dalne. Ani 2 minutes. 2 minutes ka bagutta. 2 minutes ka bar. Devices tenga even government jobs and special needs. Dale. 89 is postponed to 2nd August. Second. Okay. Okay. With this, I think time is allowed.
बट सोर म्हणटा बंद जावपा जायना आनी कितें बंद जाल्यार कोंता स्पीकर सर थँक्यू सभागृहाचें कामकाज 4:30 मेरेन स्थगीत करता.